Bude nasledovať klasický polka a bude to tentokrát ťuky ťuky na okienko. Mi cari diamante.
Thank you.
Thank you.
Ďakujem. No, pretože máme Vlčík v majovej mesici, tak vám ho radi zahrajeme v majovej mesici. Thank you.
Děkujeme pěkně, přátelé. A jelikož je skoro hodina, tak si dáme malou pauzičku první.